Nos, Derek, Chris and Lisa Pineda, Jacqueline Bautista, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Betty Ong, James Benedict Layug, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Elisa Conrado and Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Joshua Angeles, Jay Carreon, Jacqueline Bautista, Mark Henner and Jerry May Paharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Eliza Rose Kayanan, Mark Leo Gatus, Alan Kayanan, Jeronimo Gatus Sr., Inocencio and Mary Grace Datoy, JP and Juvie Sason, Yuji and Marie Chris Sason, Allen and Manette Maglanan, Francis Dabu, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika May, Alfredo Jr., TJ Castro, Patrick and Miguel Bisda, Jasmine and Bong Minaves, Romeo and Tess Lasco, Meng and Jeffrey Rabadon, Chena Malyari, Rico, Bessie, and Chenchen Dueñas, Apoles and Piches Ocampo, Maria Bernadette, Vincent, Emmanuel and Estela Macavinta, Amelia Soriano, Jonathan Reniel Muñoz, Dazon family, Eliza Dizon, Ervin and Anel Ross, Ariel and Ana Marie Ocampo, Dembert and Aisel Pinlac, Ferdy and Aisa Lusong, Richie and Patrick Ocampo. Para king malaguang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Josie Hinco, Terry Davis, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Cesar Bichoco, Carmelita, Almario Manlutak, Ernesto Bolos, Gilbert Ginto, Alejandro Coronel, Ines Gosum, Norma Gueco, Consuelo Calma, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Alicia Kayanan, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, John Edward Mariano, Carmelita Manlutak, Ernesto Bolos, Monico Tungol, Virgilio David, Doraita Paguntalan, Emily Garcia, Francisco Domingo Jr., Marly Guevara, Marsing Lagman, Jane Lagman, Raymond Go, Elba Kayanan, Redentor Villanueva, Vicenta Ocampo. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Sr., Isabel, Gloria, Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato, Marcelano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julio, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Debrada, Rodencio, Reynaldo, Nanita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Jose Boy Bituin, Pedro, Leander Orense, Elena, Julian Roque, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Benedicto, Arsenia Hinco, Maria, Arsenio Cruz, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Epifanio, Maria Hinco, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo, Jennifer, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Eduardo Calma Senior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Maria, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Roberto, Wang, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Jimmy, Mirna, Pablo, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Glyceria, Presi, Zenaida, Feli, Carlito, Andrea, Francisco, Simona, Vicente, Amelia, Consolacion Magtoto, Eduardo, Valentina Parico, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Celedonio Manabat, Amado Ramos, Wilmar, Maximo, Genaro, Encarnacion, Irene, Cecilio, Bonifacia, Diosdado, Ramon, Tikang, Adriano, Luciana, Pasita, David, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Teresita, Alfredo Senior, Ruben Senior, Saturnino, Charmaine, Elena, Reynaldo, Ramses Tala, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Martin, Dominica, Jeromino, Pablo, Victor, Jeronimo, Melquidas, Belen, Benicio, Corazon, Melquides, Julieta, Job Carel, Joan Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Zita Tess David, Castor, Uring Santiago, Erning Sevilla, Jesus Soriano, Elena Roque, Rodolfo Ramier, Roland Sibug, Ines Maglalang, Dolores Molano, Gregorio, Juana, Celerina, Cristina Sahagun, Apolinario, Olga, Fernando, Eduardo, Lorenzo, Pasencia, Angel Cabral, Adolfo, Luz, Enrique, Caridad, Victorino, Dazon, Manny, Luz, Alberto, Edgar, Alberto Go Junior, Luis, Antonia, Dolores, Marcelino, Leonora, Jose, Crescencia, Rafina, Carlos, Romulo, Emmanuel, Paulina, Sebastian, Julia, Miguela, Fortunato, Vicente, Paterno Go, Vitug, Salvador, Jeronimo Vitug, Miguela, Paterno Gosum, Benjamin Escasinas, Renhil Zapanta, Roel Soriano, Elena Roque, Socorro Simeon, Rufino, Enrique, Romana David, Leonora, Jonathan, Teresa, Arcadio, Every, Juan de Lima Junior, Armida Caponpon, Consolacion Romero, Priscilla Toledana, Pastor Parico, Baby Gabriel, Precioso and Hilaria Pangilinan, Marciano Sakdalan, Norma, Miguel, Luz Teodora, Remio, Florencia, Leonardo, Edwin, Juanito, Marcela, Dolores, Santiago, Aida, Avelina, Angelina, Charito, Imelda, Raul, Rosauro, at ding sablang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaniting aldo na ning tula, aduan tamu king Ginu ngeni, kaniting panaun ning pamanyubling mebie, ing patawaran na ing sablang lungkut a meging bunga da ring kekatamung pamikasala. Aduan tamu king Ginu ing kayang pakalulu. Ginung Jesus, sinubling mebie Ginu, sablang puri't ligaya keka uli ning kapatawaran a pigtagumpen mu para kekami, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Jesucristo, sinubling mebie ming Ginu, sablang puri't ligaya keka uli ning bie a pakiabutan mu para kekami, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, sinubling mebie Ginu, sablang puri't ligaya keka uli ning tula at kapanayan a dela mu para kekami, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, yuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Laudamus te, benedicimus te. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, at miglalang king sabla, ing aldo iti ya ing aldo na ning tula na ning Paskua. Iti ya ing kayabakan na nung nu ing Ginu pepakit ya king taung magumbisa nang milalako kapanayan, at biklat no ring karelang panimanman king sinabi rang makapauna king kasulatan. Ing muna kailangan yang mate at kaybat subli yang mie, at paitas king arapan ning maligaya ning Ibpa. Ing sinubling mebie, Ginu, pangisnawan no sana ring kaisipan mi, at ibuklat ding kekaming mata, ba mi yang akilala king pamamirasung tinape, at tukyan king pangasubli nang mebie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Nganang migsalitang Pedro, "Balu yu itang mangangaragul a bage a mepalyari king mabilug a bansa ning Israel, megumpisa karin Galilea, kaybat na ning binyag a penaral nang Juan. Balu yu itang tungkul kang Jesus ning Nazaret, nung makananu neng linanyan ning Dios king Espiritu Santo at king upaya. Uling ing Dios atyu keya, minta ya karing sablang lugal, darapat mayap at pakayap karing sablang inalipnan na ning Diablo. Ngeni, aku ampon ding kayabe ku, testigu kami king sablang depat na king mabilug a bansa da ring Judio at king Jerusalem mismu. Angga king pinaku re king krus, dapot king katlung aldo, pepasublen neng mie ning Dios at pepakit ne. E king mabilug a balen, nune kareng mapilan a testigung pinili nang mekapauna ning Dios. Ngeni ikami ring testigung deta, kasulu mi ya king pamangan at king pamaninum kaybat nang sinubling mebie. Inutus na ing manaral kami king balen na at patutuanan karela king iya ing tolduan na ning Dios mukum karing sablang mabie at mete. Migsalita la tungkul kang Jesus ding sablang propeta. King ding sablang maniwala kang Jesus, tanggapan da king kapamilatan na ning lagyu na ing kapatawaran at ding karelang kasalanan." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Iti ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya. Tumula tamu't magsaya. Makiabe tamu pu king pamagkanta. Iti ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya. Tumula tamu't magsaya. Iti ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya. Tumula tamu't magsaya. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, wagas ing lugud na at alang angga. Ding memalen ning Israel bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Iting aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya, tumula tamu't magsaya. Ing upaya na yang minye tagumpe king kekatamung pamikalaban karing kasalang. E ku mate nune mie ku, ban ipasiag lang depat ning Ginu. Iting aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya, tumula tamu't magsaya. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu ya ing makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Iting aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya, tumula tamu't magsaya. Iting aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya, tumula tamu't magsaya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Kapatad, mipasublian na kayung mebie kayabe nang Kristo. Inya kailangan yu lang panintunan detang bage atyu karing banua, nung nu ya karin i Kristo, at makalukluk ya king banda nang wanan ning Dios. Isipan yu lang parati ring bage a atyu karing banua, aliwa ring bage a atyu keti king yatu. Uling mete na kayu at ing bie na ngeni atyu kekayu, makapanpan ya king Dios kang Kristo. Dapot king oras a mipakilala ya i Kristo, at ya ing bie yung tune, ikayu man mipakilala kayung kayabe na, at akarake na king ligaya na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O bininyagan kekayu yang purian ing biktima ning kekayung kaligtasan. Ing Kordero inatbus no ring tupa, at i Kristong bukud alang pamikasala, sinut no ring palpikasala kang Ibpa na. Ing bie ampo ning kamatayan milaban, at ing pamilaban e karaniwan a kapupusan. I Kristo, ing prinsipi ning bie, mete ya man, mebie yang pasibayu, ban mag-ari kapilan man. Kekami sabian mu, O Maria, nanu ing ikit mu king dalan? Ing mabie tune pin linub de king kutkutan, i Kristo kaybat nang mibangun, ikit keng mitmung kaligayan. Ding angeles tilu karin patutu, telang pamburul alang laman karelang tuturu. Mibangun ne, Kristong kakung kapanayan, karin Galilea, karin pakitabnuan. I Kristo tune ping balu ta na ibat king kamatayan mibangun ya, O matagumpe Ari, pakalulu, ipakit kekami, ban bayung bie akamtan mi. Amen. Aleluya. Alleluia, alleluia, I Kristo misakripisyu ne para king kekatang kaligtasan, magmasusi tang mipanungtula king Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Kanitang mumuna nang aldo ning paruminggu, maralumdum pa, i Mariang tubu Magdala minta ya king kutkutan. Ikit na king ing batu makalako ya king pasbul ning kutkutan. Inya milayi ya pin at minta kang Pedro, at king metung pang alagad a pakamalan nang Jesus at ngana, "Kinua re ing Ginu king kutkutan, at e mi balu nung nukarin de binili." Inya i Pedro linwal ya kambe na nitang metung pang alagad balang munta king kutkutan. Miyagnan lang milayi deting adua. Dapot itang metung a alagad aunahan ne, pablasang mas masalusu yang mulayi kesa kang Pedro. Mumuna yang miras king kutkutan, siniro ya at ikit na king kilub ing telang lienzo makabili king gabun, dapot e ya melaus king kilub. I Simon Pedro a katuki na, karas na, tambing yang melaus kilub na ning kutkutan, at ikit no king gabun ding telang lienzo, antimurin itang imalan a penakap da king buntuk nang Jesus. Iti e re kayabe ring telang lienzo, nune makatuklip ya at magdili-dili king metung lele. Kanita itang metung a alagad a makaunang miras king kutkutan linub ya naman. Ikit na at sinalpantaya ya. Angga ketang pinandit a ita, e ra pa atalastas ing sasabian na ning kasulatan, king sukat yang subling mie i Jesus. Ing mayap a balita ning Ginu. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Happy Easter pu. Palakpakan taya pu ing sinubling mebie Ginu. Ding aliwa, lupa kong Biyernes Santo nga. Puyat ko pa kekami. Ne pu. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung aldo ning pamanyubling mie, ing abak a maranun a nung nukarin pagmasusyan tamu ing kapigaganakan king pamanyubli nang mebie ning Ginu. Buri ku mu pung ulitan itang minunang sinabi ku na bengi king bihilya na ning Paskua. Uling ding aliwa pung sekta, linapit la pu kanaku, ngara, ot ikayung Katoliku, ot banwa-banwa namu, ing Apung Ginu yu, susubli yang mie, mate ya, subli yang mie, magkera ya, talakad ya. E ya manikal, ngara. Metung mu pu ing pakibat ku. Pota waring mag-birthday ka banwa-banwa, mibabait kang pasibayu. Pota waring mag-anniversary kayung kasal, kakasal kang pasibayu. Ali. Ing Apung Ginu, agyang pang mig-Biyernes Santo tamu, e ya mete. Mabie ya. At ing mabie na, ing Ginung sinubling mebie, 2,000 banua na ing milabas, e ne mate. Mabie ya. Inya pin pu agyang pilan pang Biyernes Santo ing pagmasusyan tamu, e tamu asabing mete ya ing Ginu. Agyang ngening pamanyubli nang mebie, e tamu asabing ngening aldo sinubli yang mebie. Nune ing gagawan tamu, kapigaganakan ya ketang mengapalyari 2,000 banua na ing milabas. Ne pu? Kailangan pu malino kekatamu ita. Kasi pu, balatan neng kai, ne, kanita pung anak ku pang malati, patse kanu Biyernes Santo, bawal mandilu, ne pu. O, atyu na pu kekayu ita, nung paniwalan yu pu ita, ne, bakit? Ot bawal mandilu, mete ya ing Ginu, ngara, ne pu. Tandanan tamu, God is alive. E mu ngening Easter Sunday. Agyang pang Biyernes Santo yan, agyang pang Maleldo yan, mabie ya ing Apung Ginu. At gaganakan tamu ita banua-banua, ban kanita sagiwa itang lugud a pepakit na kekatamu, itang lugud a dinaun ne ing bie na anggana king kamatayan. Malino pu ita, mabie ya ing Ginu. Nanu mu pu ing paganakan na niting abak ning pamanyubling mebie kekatamu? Balu yu pu, e ku pu aintindian o bakit pu reng anak pu ngeni, manganing aldo la keng dalan. E ku pu balu. Uling anya pung anak e pang malati, patse alas 6 na, dapat makalub na ka. E mi na pu disnan itang tradisyun king pamilya mi, na potang alas 6, makasiklod na ko keng altar. Mangadi na kong orasyun, mangadi na ko rosaryu. Agyang e ku na pu disnan ita, basta alas 6 na ning bengi, dimdam mu ning sssst. Ima ku na ita, ne pu. Daig ne pa ing siningong LPG, ne? Api na ita. Buri nang sabian, mag-alas 6 na. Ding anak pu ngeni, nung e la man manganing aldo keng dalan, manganing aldo na la man pu se cellphone, ne pu. Kekami pu makayoras. Patse alas 6 na, muli. Nung mimialung kang gabun, mimialung ka nukarin, kaybat mung minuli, mandilu. At kaybat mung mindilu, mangan. At kaybat mangan, yapin ita ing bandang alas 7, alas 7:30, yari na ing 24 oras, yari na ing TV Patrol. Ing alben mu, teleserye. E pu makanyan? Ngeni, no, ata manalbe reng, ala na pung teleserye ngeni, ne pu? Nanu-nanu namu, deng anak, deng balu dang teleserye ngeni, retang Thailand, ne pu? Korean, ne? Pero kanita, retang teleserye, ila talagang alben da deng tau. Lalu na retang potang akit mi ima ku kanita, Ginu ku, potang mipanampaling na la. Sige, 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 gunutan me. O, di ba? Madadala tamu e. Pero pansinan yu pu reng teleserye. Ala ku pang ikit malungkut a ending. Balu meng balung mayari ne ing teleserye, masaya ya ing ending na. Inya pin pu balu meng balu ing teleserye nung malapit neng mayari, atyu no reng pulis, ne pu? Tauli lang tauli deng pulis e, ne pu? Tauli la reng pulis. At akit mu, nung ating mikawani, mibalikan. Nung ating sigalut, salese. Ngana pu nitang metung a direktor, "If the ending is not yet happy, it is not yet the end." Ngana. "If the ending is not yet happy, it is not yet the end." Kaluguran kung kapatad, king pilang Dominggung pamaglakbe tamu, ikit tamu pu nung makananu tamung pigaganakan ing kamatayan at ing pamanyubli nang mebie ning Ginu. At ikit tamu king bie na ning Ginu nung makananung parti ne ning bie ing kasakitan. Parti ne ning bie ing problema. Parti ne ning bie ing ating kasulungan. Parti ne ning bie ing kamatayan. Pero uling malungkut ya pa, uling e ya pa happy ing problema, malungkut ya pa ing sitwasyun anyang magkasakit at mate ya ing Ginu, aliwa pa ing kapupusan. Papakit na ning Ginu, ing tune parasan na ning bie, ya ing bie na ning tula, ing bie pamanyubling mebie. Nya kaluguran kung kapatad, na bengi pu reta pung mekipagbihilya kekayu, migumpisa tamu pu king dalumdum. Inya pin pu ing makasindi mung kandila, bayu ring kandilang misindi karing tau na bengi, ya pin mu ing kandilang Paskal, ing kandila na ning Paskua. At tandanan tamu pu, nung king Biernes Santo, ing pekamaulang diling simbulu ya pin ing banal a krus, aliwa ing Santo Entierro, nune ing krus na ning Ginu. King panaun na ning pamanyubling mebie, ing pekamaulang diling simbulu nang Kristo, ya pin ing kandila na ning Paskuang milalablab. Aliwa ing imahe na ning Ginung sinubling mebie. Malyari tala pung galangan, malyari tamu pung mangadi kapamilatan da, pero ing pekasimbulu nang Kristo king pamanyubling mebie, ya pin ing kandilang milalablab, ing sulu a mitatabi king dalumdum na ning bie tamu. Nya pin kaluguran kung kapatad, ing bie na ning Ginu, makanyan ya naman king bie tamu. Nung e ya pa masaya, e pa ending ning bie. Kaya pin pu pane ku pung sasabian pu, ata pung ating kakamaten, tutu ing malungkut kayu ngeni. Dakal na pu siguru kekatamu, aranasan ta na pu ing kematen. Aranasan ta na pu ing ating mate, miyembru da ring pamilya tamu. Malungkut, masakit, pero tandanan tamu, ing kamatayan, aliwa pa ing kayarian na ning bie. Ing kamatayan kalupa na ning Ginung Jesucristo, megin ya mung dalan, ban kanita miras tamu king panibayung bie. Inya pin pu, pane ku pu sasabian ini, ot mo ring mete, ring karelang katawan, ala na la silbi. Ot e ta na la mu pu ibalut keng plastik, de pu. At kaybat pu iyugse ta na la mu keng kanal. Payakut ta na la mu pung basura. Ot kailangan tamu pang pigastusan ing karelang libing. Ot kailangan tamu pang pigastusan ing bulaklak. Kailangan tamu pang pigastusan ing karelang burul. Ot kailangan tamu pang pagpaypagal. Metung mu pu isangkan. Uling ikatamung Kristiano, maniwala tamu king pangasubli dang mie ding mete. Uling nya pin sesesen ta la ring katawan da ring kekatamung kapatad, uling balu tamu king kadua nang panyatang ning Ginu, potang datang yang pasibayu keti king yatu, ing kamatayan aliwa ing kapupusan na ning bie, nune potang datang yang pasibayu, patalakaran na la ngan ding e gana-ganang mete at mikutkut karing pantiun. Bakit? Uling ing kamatayan aliwa pa ing kapupusan. Kaya kaluguran kung kapatad, balu ku pu ikayung makipag-celebrate king pamanyubling mebie na ning Ginu, dinatang ko keni e naman uling happy ne ing kekayung bie. Ne pu? Siguru, masaya kayu king metung a bage. Ne pu? Pero ing bie tamu, e ya pa talagang happy-happy. Ninu mo pu keni reng happy ning karelang bie? Magtas no mo pung gamat. Atin na pung happy? Pota ending yu na, ne pu? O. E makanyan? Potang happy ning bie mu, payari ne, ne pu? Ala pa. Ala pa. Kabang mabie tamu, atin ta pang dalanan. Kabang mabie tamu, sakit tamu. Kabang mabie tamu, danasan tamu ing kalungkutan ning kamatayan. Kabang mabie tamu, datang ing masakit king bie. Pero sana pu kalupa na ning pakamalan a alagad king ebanghelyu, salpantaya tamu king Ginu. Papakit na ngening Duminggu na ning pamanyubling mebie, na nung e ya pa masaya at makabaldugan ing bie mu, e ya pa yari. If it is not yet happy, it is not yet the end. If it is still death and not yet the resurrection, e ya pa yari. Tandanan tamu pu, kalupa na ning Ginu, e ya mayayari king kasakitan at kamatayan ing bie, mayari ya king tula ning pamanyubling bebie. Amen. Talakad tamu pu. Pakamalan kung kakaluguran, kaniting kapiestan na ning Paskua, pagmasusyan tamu ing kamatayan at pamanyubli nang mebie Jesucristo. King kamatayan na linupig ne ing kamatayan tamu, king pamanyubli nang mebie tinas na katamu king metung a bayung bie. King binyag mete la ngan kambe ning kasalanan at bibangun king kekatamung keyang bayung bie. Ibayu tala pu ngeni kaniting panaun na ning pamanyubling mebie, ding kekatamung pengaku a gewa tamu king binyag. Isakwil tamu ing sablang makasira king kasunduan na ning lugud pilatan na ning Dios, at itamung bayu nang balayan. Mangaku tamung pasibayung sumuyung mipnung katapatan king Dios, king kekatamung kapamisanan king keyang banal a kapulungan Katolika. Ngeni pu kutnan da kayu pu king pamibayu king pangaku tamu king binyag, king isakwil ya i Satanas at salpantayang miyuman king Dios. Inya pu kaluguran kung kapatad, king balang kutang ing pakibat yu, "Opu, sasakwil ke." Ulitan ye pu. Opu, sasakwil ke. Kaluguran kung kapatad, sasakwil ye i Satanas. Opu, sasakwil ke. Ay. Ot ding aliwa e la makibat? E yata sasakwil, ne pu? Ay, ali pu, kaluguran ke pu. Paramdam tamu pu ka Satanas kaniting panaun na ning Paskua, ing prinsipi ning kasalanan, ing sasakwil taya. Kaluguran kung kapatad, sasakwil ye i Satanas. Opu, sasakwil ke. Sasakwil yu ing kayang dapat. Opu, sasakwil ku la. Sasakwil yu ing kayang pamanamuyot. Opu, sasakwil ku la. Kaniti pung kaurasan ing kekayung pung pakibat, "Opu, sasalpantaya ku." Ulitan ye pu. Opu, sasalpantaya ku. Kaluguran kung kapatad, sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Anak nang bugtung, Jesucristong Ginu tamu, mibait kang Santa Mariang Birhen, mipaku king krus, mete at bikutkut, sinubling mebie at ngeni makalukluk dane nang wanan ning Dios Ibpa. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios, ing lubus mayupayang Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkaluban na katamung metung a bayung pangabait kapamilatan ning danum at ning Banal a Espiritu, at pepatawaran na la ring sabla tamung kasalanan, papanatilian na katamu sanang tapat king Ginu tamung Jesucristo, manggaman king alang angga. Amen. Dumurut pu ngeni at bendisyunan da kayu king danum, at mananu na sanang kabang mikuskus kekayu ing danum, mangurus tamu pu at kaybat na nita ganakan tamu ing binyag tamu king anak na katamu ning Dios. Kaluguran kung kapatad, kaniting panaun na ning pamanyubling mebie, kaniting Dominggung sinubli yang mebie ing Ginu, yampang tala kaya ring kekatamung panalangin, ba ning lungkut ning kekatamung bie at ding sablang pamangailangan tamu, pakiramdaman na la ning ligaya na ning Ibpa. At nga tamung manalangin, Ginung sinubling mebie, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Ginung sinubling mebie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king metung a bayung kayanakan king Santa Iglesia, ban ding talasalpantaya, munye lang lantaran a patutu king karelang kasalpantayanan king Dios ning bie at lugud, manalangin ta king Ginu. Ginu ning sinubling mebie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king metung a bayung bie ning katuliran king kekatang yatu, ban ding alang siwala at misakwil, mibangun lang ibat karing kutkutan ning pamipasakit, manalangin ta king Ginu. Ginu ning sinubling mebie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king metung a bie ning kapanayan, para karing daralan kasakitan, ban akit dang pasibayu ing lingap ning Dios, king Jesus dela na naman ing anti kaniting kaligaligan, at dakal la naman ding tutung ating malasakit, manalangin ta king Ginu. Ginu ming sinubling mebie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king bayung tiwala ring atyu king bingit ning kamatayan, at para king mabie kasalpantayanan ding magpaldas king kamatayan ning metung a kamaganak o kakaluguran a pakamalan, ban mitad mu lang pasibayu king bale ning Ibpa, manalangin ta king Ginu. Ginu ming sinubling mebie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king metung a bie ning mamu at tapat a lugud karing kekatang pamilya at komunidad Kristiana, ban iting pamisanmetung a pamikaluguran, tayran na katamu at ding manakit kekatamu papunta king Ginu ning bie, manalangin ta king Ginu. Ginu ming sinubling mebie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O sinubli ming mebie Ginu, ika ing kekaming bie at tula, lumipat ke sana kayabe mu ibat king kamatayan papunta king bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi, mabibie ka at magari kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Maria, Maria Magdalena, bang kena Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun, ing tula at ing kasakitan na ning aldo-aldo a iyampang tamu kaniting altar, matampang matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang ing upaya ning kekang Espiritu, a pepabanal kang Maria, Indu ning Dios, pabanalan no reting ain a daraun mi babo na niting altar mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak, ing sinubli ming mebie Ginu. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting aldo na ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyo paskual mi ya. Ya ing tune Kordero milalako king kasalanan na ning yatu, king keyang kamatayan sinintang na ing kekaming kamatayan, king pamanyubli nang mebie, linarin at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang, ngamingan pung pupuri. O mapamakalulung Ibpa, lalapit kami keka kambe ning kapurian ampon kapasalamatan, ipanigapuan ampon pagparalampu mi keka, king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu ampon Ginu mi, ing tanggapan mu la't bendisyunan deting banal ampon malinis a sakripisyung daraun mi keka. Daraun mi la keka munang-muna para king banal mung kapulungan Katolika, ingatan ampon alalayan mu, pagkaluban meng kapayapan ampon pamisan metung king meto yatu. Daraun mi la para king talasuyu mu, kang Francisco ing Papa mi, kang Florentino ing Obispu mi, at kambe ring sablang mimingat ampon mituturu king kasalpantayanan Katoliko a miraras kekami ibat karing apostol. O Ginu, ganakan me ing banal a kapulungan mu, lalung-lalu na rening panalangin ming dening talasuyu mu. Ganakan mu kami, ikaming sablang keti makatipun arapan mu, balu mu pin nung anti katatag ing pamanyalpantaya mi keka, at ing pamagtagulaling mi karing sarili mi keka. Daraun mi iting ain ning kapurian para karing sarili mi, at para karing sablang mal kekami. Manalangin kami keka, O Dios a alang angga, mabie ampon tune para king kaligtasan, kanwanan ampon kapayapan. Kagum ning banal a kapulungan, parangalan ampon gaganakan mi ya lalung-lalu na ing maligaya ampon wa na kapilan man Birhen Mariang Indu ning Dios, ing Indu ning Jesucristo nga Anak mu. Kambe nang San Jose ing banal nang esposo, ding sablang apostol ampon martir, di Pedro at Pablo, Andres, Santiago at kambe da ring sablang banal, king uli ning karelang meritu ampon panalangin, nabangnan mi naman sana ing manatili mung saup at pamanampun. Ibpa, malugud meng tanggapan iting ain a daraun ning talasuyu mu at ing mabilug a pamilya mu. Ipagkalub mu ing kapayapan mi king bie iti, ikabus mu kami king alang anggang kaparusan, at pakibilang mu kami karetang pinili mu. Bendisyunan ampon mayapan yu pu king iting ain mi, at karapat-dapat ya sanang matanggap keka, ain king Espiritu ampon katutuan. Bustan mung para kekami maging katawan ampon daya ne ning Anak mung kalugud-lugud, Jesucristong Ginu mi. Atatandanan mi pa, itang aldo bayu ya linasa, kinua ne ing tinape karing banal ampon kagalang-galang nang gamat, at tinalanga ya banua keka, o Ibpa nang lubus mayupaya. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis karing banal ampon kagalang-galang nang gamat. Pasibayu pepasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni, o Ginung Dios, pagmasusyan mi ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu, ikaming kapulungan mu ampon talasuyu mu, gaganakan mi ing pamailasa na, ing pangasubli nang mebie at ing pamaitas na king ligaya. At ibat karing dakal a pigkalub mung kalam kekami, iting banal ampon ganap a sakripisyu, ing tinape ning bie ampon ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Mayapan yu la pu reting yampang ming ain, tanggapan mu la antimo nung makananu mu lang tinggap ding ain ning tapat mung alipan i Abel, itang sakripisyu nang Abraham ing ibpa mi king kasalpantayanan, at ing tinape ampon alak a dinau ning pari mu i Melkisedek. O Dios, Ibpang lubus mayupaya, ipanigapu mi pu kekayu, itubud me ing anghel mu ban idala ne iting ain king altar mu banua, ban kanita ikaming sablang tanggap king banal a katawan ampon daya ning Anak mu kaniting altar, mikatmuan kami king sablang grasya ampon kanwanan. Ginu, ganakan mu la ring alipan mung minuna nang miglakbe kekami, mitatakan king tanda na ning kasalpantayanan, at painawa na king katahimikan, lalung-lalu na pu ring meangu na bie a panalangin mi ngeni. King katahimikan ding kekatamung pusu, ganakan tala ring meangu na bie tamung kamag-anak at kaluguran. O Ginu, pagparalan pu mi king kareting meangu na bie at karing sablang pepainawa na kang Kristo, ipagkalam mu sana ing kasngawan sala ampon kapayapan. Ikami mang talasuyu mung makasalanan, manalig king alang anggang pakalulu mu. O Ginu, ipanigapu ming pagkalaman mu kaming dake king kamitungan ding banal mung apostol ampon martir, kang Juan a Talapaminyag, kang Esteban, Matias, Bernabe, at karing sablang banal. Miyanib kami sana karela, e king uli ning nanu pa mang pangaintuliran mi, nune mu king uli ning maulang kapatawaran mu, king uli nang Kristong Ginu mi, ampat kapamilatan na babie mu la reting sablang bage mayap, bibiayan ampon pagkalub mu la kekami. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, Ibpa a mayupaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang dangal at ligaya keka mangga man king alang angga. Anting anak na ning Dios, maus tamu king Ibpa. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, Kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, pansinan ming kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan ampon pisan metungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Akit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Happy Easter pu. Kaluguran kung kapatad, oyni ing kekatamung Ginung mabie, mabie ya kapilan man, yang padalakit kekatamu ibat king kasakitan, kamatayan, angga king pamanyubling mebie, ing Ginung Jesus, mapalad tamu ngening tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu at kumayap na ku. yang mebie. Aleluya, aleluya. Ika ing Dios ku, keka pasalamat ku, ika ing purian ku, aleluya. Ika ing Dios ku, keka pasalamat ku, ika ing purian ku, aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Aleluya. Pasalamatan ya uling ing Ginu mayap ya, alang angga ing lugud na. Aleluya. Pasalamatan ya uling ing Ginu mayap ya, alang angga ing lugud na. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Aleluya. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ingatan me ing kekang kapulungan at iyatad mu kami king pamanyubling mebie, a ipangaku na niting sakramento na ning Eukaristia. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ko pu saguli. Announcement mu pu, kaybat na pu ning ing susunod tamu pung misa alas 9 ne pu ning abak, kaybat pu alas 11 ing binyag, at alas 5:30 ning gatpanapun ing tauling misa. Kaybat na pu ning alas 9 ing misa, mika Easter egg hunting pu para karing kayanakan. Kadua, deta pung bisang mag-claim karing Santiago Apostol Family Endowment or safe boxes, makipag-ugnayan tamu pu king kekatamu pung opisina. Next Sunday pu, April 7, after na pu ning alas 5:30 misa, mika parish Easter party tamu pu king tennis court. Agkatan la pu ring sabla at ding mandated organizations a makiabe at malyari tamu pung magdalang pamangan ap apisuluan tamu. Ing katataulian o ing kapat pu, anting pamilya at mikakapatad a mumuli pu keti king kekatamung pisamban, kekatamu pung bale matua, papanatilian tamu pu ing kalinisan kilub at kilwal na ning pisamban, pulutan pu ing kalat at iligpit at isubli nung nanu man pu sanang bangku ing kekatamu pung ginamit deng monoblock chairs. At katataulian pu, bukas pu Lunes, kilub na ning oktaba na ning Paskua, atin pung misang parangal karing talapag-obra at karing familia ra, misulud tamu pung maputi, mikalimbun tamu pu, kaybat na pu ning alas 5:30 misa, limbun parangal king sinubling mebie at kang San Jose. Happy Easter pu kekayu ngan, pirmado, Father Gian Sagum, ing kekatamu pung bikaryo parokyal. Talakad kayu pu. Pepakit na ning alagad king ebanghelyu, king kasalpantayanan king Ginu, tutu ya. Pekiabayan na ing kekatamung kalungkutan, pekiabayan na ing kekatamung kamatayan, angga king pamanyubling mebie. Nya pin pu tandanan tamu, ing bie keti king yatu e mayayari king lungkut ning kamatayan. ating pamanyubling mebie. Ngana pin pu, if it is not yet happy, it is not yet the end. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimu. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Mananu na sanang ing lubus mayupayang Dios panuanan na kayu kaniting solemning kapiestanan ning pamanyubling mebie, at kambilan na kayu laban king sablang kasalanan. Amen. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie ning kayang Anak, ing Dios pigkalub na kekatamu ing pamipakayap, tuparan no sana ring keyang pangaku at panuanan na kayu king bie alang angga. Amen. Pigpaldasan yu ing pamailasa nang Kristo, ngeni pagmasusyan yung mipnung tula ing pamanyubli nang mebie, masaya ko sanang datang king bangketi na kapilan man. Amen. At ing lubus mayupaya at maganakang Dios, panuanan na kayu kambe da ring kekayung pamilya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mabie ya, ume tana king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.